Sansen, tumatakbo yung oras. Yak lang yung kalalos. Yak lang. Kilala ko yan. Sino? Tropa ni kuya ko. O, ano pangalan? Tumatakbo yung orasan. Sakto lang. Sige, papaluin. Habulin mo. Papaluin kita. Habulin mo pre, makawala. Huwag ka lumabas. Dapat nandito ka lang sa bahay. Bawal ka lumaya. Uy, upo sa... Roni. Riri-rari-ra. Tung. Ikaw, kuya. Ikaw. Kuya Ransel, kaya mo. Papamay ko. Alas dyan siya. Kasi ako nagmida. Siyang alas dyan. Ito po ang mga pusa. Lagay na sila. Ayoko. Sturdy nga, Maya. Sturdy. Game. Patugtog. Lagi sturdy yan eh. No. So guys, sasayaw. Eh na, game. Wait lang. Oh, Maya, sayaw. Ayan, sturdy. Ayan na, sturdy. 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 Maya, sayaw. Ayan o. Panis. Oh. Maya, sayaw din. Maya. Maya, sayaw. Roni. Tung sa... Videoan ko kaya. Game, seryoso. Game. Wait lang. 2, 1. Guys, nakakapagod. Oh, sunod, si Maya naman. Maya, sige. Oh, miss Maya. Ikaw naman, Maya. Alam mo yan, Maya. Kaya mo yan. Ayan na. Suga mo na song. Ulit, wait, wala pa. 3, 2, 1. Hintayin mo na. Luri-rari-ra, tung sa ding liri-rari-ra. Panis. Sturdy by Maya. Hindi ganun yung spell ng Maya. Ganito mag... So guys, end na to.